Sélo, sélo, y decátome d'ello. Nun perdí l'oremus en 40 años, pero, amigu, causó munchos problemes esta mañana, pudo matar a daquién. Igual tendría de partir la cara, pero nun lo fadré. Nun lo fadré. ¡Qué coime! Y agora vamos a calmanos toos. Namás ta dalgo nerviosu. Sélo, sélo, y decátome d'ello. Nun por dir, otra. Y agora vamos a calmanos toos. Namás ta dalgo nerviosu. Sélo, sélo, y decátome d'ello. Nun perdí l'oremus en 40 años. Pero, amigu, causó munchos problemes esta mañana, pudo matar a daquién. Igual tendría de partir la cara, pero nun lo fadré. Nun lo fadré. ¡Qué coime! Ya. Arancha, Mayra, Mayra. Claro. Claro, David, concédote el primer baille. David nun ye un forasteru, trabaya nel almacén de Birnbaum. Repite la última, foresteru. Sí. David nun ye un forasteru, trabaya nel almacén de Birnbaum. Agáchate, eses bales son de verdá. Pero imaxino que ye la so última batalla, ¿eh? Pumba salióse con la suya, pero imaxino que ye la so última batalla. Eso, ¿no? Sí. Yo creo que hace un poco más de pausa entre medio de las dos frases, vale, pero poco más. ¿Eh? ¿Vale? Venga. Pumba salióse con la suya, pero imaxino que ye la so última batalla. Bien. 1000 metros sobre'l nivel del mar. ¿Dalgún problema, señor McClintock? Nengún, Jeff. Sobre'l nivel del mar. ¿Dalgún problema, señor McClintock? Nengún, Jeff. ¿Y tú, Douglas? Pues vuelve pa casa. Vale. Y yo toi bien ocupao. Vinieron a recibir al tren. Los vieyos xefes vuelven pa casa. Si non, van sumir delles vaques llecheres d'esos granxeros. Mentanto, tengo que da-yos de comer. Orden de treslléu de la nación comanche a la actual reserva de Fort Steele. Dije Steele en vez de Seal. Tengo que repetir. Orden de treslléu de la nación comanche a la actual reserva de Fort Sill. A ver. Fort Sill. Según el gobernador y el axente indiu, señor Haggard. Perfecto.